Khulumka jatono hang Biswajit Jamatia noron boskango hainai pai sokai pijak hang pile sekarang chini jaja surono pai play hamjang mate kha hamya foro tamni ke ano top 5 til tongmani bangai tai nai tongai lokono mo belai ke hamai maya foro ano support khai tongmani bangai boskango manom hai ke support khai tongbai jadi tei Luku Chati YouTube channel me krangui tongdi subscribe khana ta pokdi tei like comment share padi ke sengtini khana live fene chini trefla hastin del samna krono belai masa totok tei khana totok re subjak teni ni song title lang ka ashikinono ar samo khorang nai ka sini sar omor tei madam Savitri padi ke kokobong share bersama jangan siun. Aşık kenano ham jagoan Aşık kenano ham jagoan Tu kebuan logo noima Aşık keyango jagonono aşık yango jagonono ham jamakono lachkiri sarajanono Panglayani nono nuge tumabon kajani Kagli amokol ni mekhani ni hawonang kamuani Panglayani nono nuge tumabon kajani Kagli amokol ni mekhani ni hawonang kamuani Aşık yango jagonono Aşık yango jagonono ham jamakono lachkiri sarayanono Gode gosheno ano bigra angle Jade jajano ano uklong buskang anikiri genang naya kiri naya nini bekasi nayo genang naya kiri naya nini bekasi nanggo nana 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 aşık kenano ham jagoan aşık yango jagonono tu